Daŋ doŋ ya i calo me bino goc i tutwak i bwa kan. Inyon gali ni lok iwot i cukki me cato gulu ni moro. Lwak otoka tye kagi ni. Pe odeo jo. Oweko me yak. Gali te mwoc i yo, ite wunne kede amanno. Laŋo pe ber aber. Muzee, koda apwoyo neni. An apwoyo neni. Apwoyo Obaŋa ogwoki daŋ. En ogwoki daŋ. Apwoyo ye daŋ me lok kedwa i nino atinni ni. An apwoyo. Okelo atin kan, atye atamo ni koda adwog oko i kop me weri ni. Apenyi apenyogo me, kodi apenyo me icamo, jo okene kobo ni okaki dano akaka ni. Kom wer a yin iwero apol, wok yin inwoŋo ni Laŋo ocuŋ kedi, kit ame onwoŋo myero Laŋo ocuŋ kedi? Laŋi pe ocuŋ keda. Pien omio akobo amannono. Daŋ en i Laŋi a pe cuŋ keda ni, daŋ pe cuŋ i tekwaro kom duc me i Laŋo. Pat i rok okene kit a gin omaro i tekwarogi. Aman ni en, an en ineno ajemmi, an acako goc i 74. En acako goc i 74-ni. Nwoŋo an atye amito ni, kono ka konnyoro tye ame Laŋo twero konyo, me mio ŋat ame tye olido tekwaro, wek jo okene-ni daŋ poto, eka obin nene bot ikuka, okonyo i kodi gin-ni, i kodi gin-ni. En ami jo te donyo iye, ento man en pe yin inwoŋo ginnoro atwal-li. Ento rok okene, nwoŋo tye otitimo kodi gigi mogo iye bot ateka me tekwarogi. Ento yin iyito naka dege ba, an awinyo mano, kare moro awinyo kop moro ikobo kan ni dege iye tye bala i puno kan ni, yin iyito dege. Nyo koŋ ikobbiwa ginnoro kwako yito dege ni. Keken en iyito dege. Pe daŋ Laŋo moro otera. Mano daŋ muno en otera. Kom Laŋo moro pe twero daŋ atwal-li. Pi tyen kop acel-li, en me cako kene ni en etera. Laŋo moro pe bitimo. Piŋo? Ŋo omio ikobo kito? Ŋo omio okobo kito? Gin pe paro tekwarogi. Pe paro apara. Kom mogo doŋ, kom da wek akobbi ni gin dok ogal paro. En Laŋo acel daŋ gin dok ogal paro ka me arok okene. Koppere tek ba. Daŋ omio an akobo ni gin pe paro. Tye kadi kono function no tye abedo nyo i Akibwa. Gin ote kobo i redio ni, "Amito otuko, otuko bin." Ento otuko ni ene, ibino, cen ote kobo ni, "Tye ŋat ame amako cen me otuko, obedo ŋadi?" Dok iwoto bot ŋat ca, okobbi, "Alonno tye abwolowu." Pe an atye amako. Gin ote dudwanyo cen ni, gin ote camo ducu, lok gin a otuko. Yin te dwogo doŋ ba iyaŋo ŋec. Kom jo ducu doŋ te dok oko doŋ nono. Ame agonyo ni tekwaro daŋ pe ari. Anwoŋo daŋ ototo a kom duc pi bal odoŋ me tekwaro ducu. Gin pe opwo. Aco kadi tekwaro ni tye agoc arac, obedo tekwarowu. Wun eni tye goco. Wun eni tye wero. Iya i kuno. Neno yin. Laŋo. Ka ŋat okobo ni Laŋo moro otera. En otera, obedo tye i gin i muno mere. En otera tye. Ento kekene cama kom atek. Cama daŋ cam moro ame pe me tuko tuko. Ka ineno owoto olaro, owoto odaa kom i Amerika twal. Te miyo kom lak 2.5 cente me Uganda. Te kobbi acwayi i internet. Kono core tutwal. En kwo mere daŋ doŋ te bedo ape. Obaŋa ket tipo mere kan aber. En dano otera eno. Ento man an muno en otera. Me okobo ni, Wan omoyo i kuka. An amoyo i kuka. Wot i Uganda ni kanoro ducu. Doŋ en te kobo ni emo dano me owot kede. Pien kadi doŋ bedo ni, pien Laŋo kene daŋ onwoŋo akobo ni mano i kuka wut, akobo leb aŋo, akwia leb munu nie. Munu ca te kobo ni, gin imito kita, timma en a gin imito. Doŋ an ate kobo nako, wan owoti. Pien en daŋ oye ni, kadi aŋe leb munu, ento dimo awot wan i dano. Pe itwero wot keni, kan ame onwoŋo pe ri iwot iye. An ate kobbi kul wan owoti. Mano naka kul. Wan ote wot. Kede owelo, lyelo cen, cen doŋ obino to oko kono. En mano en aye. Ento Laŋo onwoŋo agonyo ni pe myero awoti, an akwia leb munu. Jo-nu tye akobo kite. Ento munu ca oyeco yitgi daŋ ote kobo ni en emito timma. Ento ŋat a myero olak timma ologi oko. Daŋ kun atero jami me tekwaro ba. In ineno no. Doŋ Laŋo i kom pe paro dano kun mito tekwaro atwal. Wigi wil oko lokke. Wigi wil oko, aco daŋ nwoŋo tye otero jamigi. Jamiwa myero ibed awaka iye. Ka dano ame atero tekwarowa i lobo amuni kitu. Woto Germany, France, Luxembourg. Ri dwete 2, cabit 2. Te dwogo i kuno dok te wot. Ya Entebbe, poto London, poto New York, wot i Brown University. Mano daŋ pwod te waŋo da yi Laŋo koŋ ka inen. An atamo ni onwoŋo ka ame mara tye, kadi ot daŋ myero ger, me wek i jo te gonyo ni atim tek me goc ba i kuka. Amio te timo an daŋ ginnoro. Ento man ka doŋ tye kiti, Laŋi pe ber abera twal, kom tekwaro ato duc, kun ber iye odoŋ. Legawa ka tye ni bed aber, jami bed aber. Kara bed aber i ŋo kun doŋ i cawa okene doŋ kitegi ce doŋ oti da alogio. Pe doŋ abedo aber atwal. Ineno kite ame oyelle kede malo kara timo nadi? En ame twero kodi kodi. En ame da dok pe doŋ tye aye me tye anwoŋo ni tekke, lane. Gin a daŋ otimo da doŋ iye pe. Daŋ en ame koŋ daŋ gin owuto cayo ni ene. Ape daŋ omito ni, kite en imito gin aber kede wok, onwoŋo myero koŋ en daŋ itim. Man daŋ en doŋ pe otimo. Ame gonyo ni Obaŋa ocweyi doŋ me cayo jami. Cawa ducu. Ne yin itim. Ai, yin doŋ i oŋeŋi dok iomo rokkoro ni obino tuko. Doŋ ite wakere kede ni yin ikeli. Te culo lim abop. Tutwal. Inen koŋ. Mzee, an apwoyo lok kede. An apwoyo. Apwoyo keto cwer cwinyi da kannaler. Atamo ni jo okene ame tye kabede mogo ame anwoŋo kobo ni twero nyo power tye iye, romo ce winyo lokwa ni. Ka gin owinyo lokwa ni, te weko dano tamo iryo, kite na nen ikobo kede ni, pe wek ka yin en ikwan, wek kiti daŋ kwan. Eka ite loko paco. Ado. Apwoyo daŋ yin ame iwinyowa i cabit atin. Nyiŋa obedo Monica Ruth Achan, nwoŋo atye karacel kede Mzee Legend, awer, apwony adit i Laŋo kan olwoŋo ni Maurice Sirikinti, Ekuka Ogwal Adoŋo wot a jo aryo. Wek onen wunu i cabit anyen. Pwoyo. Jone kori aŋeo omera, jo kuno kobbe te kwero ko ba joni. Omera kori aŋeo do, jo kuno kobbe te kwero ko. Otic me yot kom ducu i Uganda ni gin obino kobbi jo niŋo? Otic me yot kom ducu i Uganda ni gin okobo ni opimo remowa, opimo remowa, ame gin iŋe kop i kom yot kom jo nyo lit kom jo. I Daŋ wun jo ame tio tic a gamente, wot daŋ ipimo remowu pi two cilim. Two mako jo pe bedo lworo iye, wot aboŋo dic. Weke.